Rituko ria rero nigo yabwaterana ne chinse chinde ase ogochengera rituko ri'okoiborwa kw'abana bataraika chingaki, gose World Prematurity Day, agwo ase chinyagetari ao ao chiaba chiegwesokia erio gochengera rituko eri iga. Enyagetari ya Oasis Specialist nigo yaba gegotwara omoyega oyo iga ase yaba gegokwanera chinchera chi'okorenda abana bakoiborwa chingaki chitaraika. Chingaki echio nigo abanyagetari gose ababwatani korwa ase enyagetari Enyagetari eyio babakorwa okoboria gochia ase abaibori, koenekia buna nkogenda bare gose ngochaka bare chikliniki chiabo ase chingaki chibwenerete. Ase boigo babeire bakoboria abaibori abwo na abasubati koenekia buna tibari gotumeka ebinyugwa biogotindia chingaki babwate oborito. Moriki oito Dipo Nasanya noroboti orwo ase oboikeranu. Chingaki yarenge rituko riogochengera World Prematurity Day, yaani abana koiborwa nyuma y'amatuko abo goika. Enyagitari ya Oasis Specialist nigo yabainyora ase enchera y'abeene. Leo tunasherekea siku ya watoto waliozaliwa kabla ya siku zao kufika. Na leo tukisherekea hii siku tunamaanisha wale watoto ambao wamezaliwa kabla wafikishe miezi tisa. Siku ya leo tulikuwa tunasherekea pamoja na wamama waliozaa watoto njiti. E, tulikuwa tunajaribu kuwaelezea ama pia kupea Mungu shukrani kwa yale yote ametutendea tangu hawa wamama wapate mashida. Chingaki echio nigo barwe obosemia enchera y'okoenekia omwana okorire emetienyi yaye y'okoiborwa. Wahimiza waendelee kulisha watoto na maziwa ya matiti, sio ile ya ma, sio ile maziwa imekuwa process. Tunataka tu kuelimisha jamii kuwa ni si jambo la kawaida kwanza mtoto kuzaliwa kabla siku yake kufika, lakini akizaliwa ni kitu ya kawaida. Akishazaliwa mtoto anaweza letwa hapa kwa nursery, tutamchunga, tutampatia support yote ambayo anahitaji. Kuna wale wanahitaji support katika kupumua, kuna wale watahitaji support katika kupewa dawa. Boigo nigo banyara kwenekia omwana okoiborwa ase amatuko amake, nabwate ribaga rigiya ri'ogokina buna abana bande. Kuna kitu tunasema skin to skin care, it it proves to give a big impact. So our theme this year is small actions big impact. So the small action ambayo tunafanya ni kuweka mtoto mama na mtoto wakiwa skin to skin pamoja. Gati y'abaibori baikerana ase omoyigo oywe nigo oyomo oenyorete ase omochando buna oywe anyara koerera aya iga. Iga naigwete bobe nkarora tiga ng'iche eclinic ase eng'encho it was late. Ekero nacha, ngatebiwa na abanyagetari ng'a yaikire bono omwana goika inche monyore. Nkababoria rende ng'aki nkomonyora ase eng'encho amatuko taraika, bagantebia ng'a option teiyo goika ase eng'encho chi njia zimefunguka. Obwoba ngati ya biria bigosiria ogosemeria, korende. Bono ekero namonyorete hata mi nilikuwa shocked juu hata nilisema huyu ni mtoto arenge 1.3 nkabera nyagetari iga abwo ewiki engima. Nigaborie chinyagitari gotwara chimashini chisaine erio gosiira abana b'engencho buna eye. NB iga abwo ilikuwa pia ni shida oroche omwana nomoke okorerwe surgery Abana abare abange bono nonye nindikopita eyemo, abana bakoba gose mbatano, but nikasema Mungu tu anisaidie sijuu sababu nataka huyu mtoto apone. Abaibori boigo nigo baboorigwe gwesokia erio korenda afya yabo amo nabana babo. Bono aba nigo egento nabatebie ng'a, ki gwatebi ki kwamanyire ng'a kwabeire mozigo, you are pregnant, tema kogenda eclinic at least kwarora ng'a Nyagetari nabo agotebia ng'a ki, iga ere iga na iga na iga na iga na iga. Najua wengi hata kabla ifike miezi miwili mtu bado ameshangaa niko na mimba, wengine labda hawajakubali but huwa tunahimiza wamama before ufikishe miezi miwili ukuwe umeanza clinic. Kwa Erio boigo banyare gwetanga nebinyugwa bi'ogotindia. It's important ukuje hospitalini kutumia dawa yoyote. Alafu pia mihadarati pia huwa tuna tuna shauri kina mama wasitumie mihadarati wakati wako wajawazito. Inkoripoteria Ndizi TV korwa ase nyagitari ya Oasis Specialist egotoka ime ye county ya Kisii, erieta riane Dipon Asanya.